Bwanyima y'abarikwenda entebe z'omuny'ishengyero kuhamba omuri Kazo, buri omwe nayegamba amarungi kandi araganisa ebi arakore beemire omu kyanga eki. Kandi hoona waizire ataine kibiina kandi otarayetabire omu karuuru ka primaries, Ronald Ruranga Kemirembe yashoboorora ekyamugyemesereize kwija ataine kibiina. Maze twara omugisha ogwo kumanyisa abanyakazo ngu ku baakuba nibaronda omuntu owa nrm tokatsigayo Ronald Ruranga. Ndi nrm, nkakurira omu maka ga nrm, nashanga abazaire bangye nibahagira nrm, nimpagira nrm. Okwetsiima nka independent tikimanyisa ngu tinkuhagira nrm. Kwonka obwire obu baabaire nibetsimbiraho omu kuteera akaruuru aka flag, nka ntari mu ihanga, nka ndi omu kushoma, tinatunga chance y'okuza omu karuuru ako. Beitu hoona oine ebendera ya nrm obwahati, Hon. Morinawe Kamukama oine ebendera yajumirira omuze gw'okwija otaine kibiina agumize ngu niguteera nrm eiziina ribi. Nyencakare omwana yareeta party endiijo akagibyara omuri Kazo kandi iwe torikugira oti ahabw'enki iwe wagireeta nawe nakugira ati kandi wabaire noyetanga na independent endiijo so nimpabura abantu ba Kazo ngu bagume aha kibiina kyaitu ekibiina nikitukira twena twena twena. Kwonka hoona Rona yahakanisa More ngu ebya flag etarikukora tikirikugasira abanyakazo ngu ahabw'okuba nibenda kushakirwa. Egyo eshaaha ti bya flag. Flag ey'okugyenda okateeka omu kitanda okabyama emyaka etaano tukatunga loss nk'abanyakazo tiyo turikwenda. Nitwenda omuntu omukozi. And lastly eki nkuza kugamba ahari ekyo, nimututeeka omu parliament kubashakira. Niinyenda kubamanyisa mwena nk'oku muri aha ab'amahurire, omuntu atakubaasa ku discussinga aha floor ya parliament ninga omuntu atakubaasa kugamba ninga omuntu atakubaasa ku sustaininga discussion nikimanyisa ngu na n'okushaka nikuza kukora ki? Nikuza kuba kukye. Kandi hoona yaagaruka yaaraganisa nk'oku arikwija kurwanisa ekizibu ky'amaizi omuri Kazo ngu ahabw'okuba tigari ha mutindo. Kwonka ekizibu ekiriyo nikya affectinga Kazo nka sub nka district yoona at large, twine ekizibu ky'amaizi. Ekizibu ky'amaizi n'ekizibu kibi munonga. Noshanga abantu nibanywa aha kidaamu ente ahi zirikunywera, embuzi ahi zirikunywera nangwa na n'embwa ahi zirikuraba. So nitwenda kureeta amaizi omu district yaitu. Ekyo hati nitutandika kuta omu nkora amashanyarazi. Eky'amashanyarazi nakyo ninteekateeka nk'omu myaka nk'ebiri ku ndaakyorobye nimba naatsigaza amaizi g'okunywa ahabw'okuba ekyo nakyo n'ekizibu omuri Kazo. Kandi hoona bo abatuura ba Kazo bashoboorora nk'oku barikuza kutoorana abeebembezi baabo ngu ahabw'okuba hakirimu abarikutwariza kubi bataahi baabo. Ebintu ngu omu opposition n'abeebembezi b'emicwe mibi because hati naaba mazire emyezi migufu ndugire omu opposition nkareeba omuntu oine flag naajuma omuntu owaayetsimbire nawe ngu naaraara omu karugu ou arikujuma arikumpitsa enju ogwo mukurate nantahi. Kandi eky'okumanyisa akaruuru ka primaries tiko karuuru akaabaire kari final. Hariho akaruuru akaabaire kari aka general elections ahabw'okuba ngu oriya akaba atari mu ka primaries nikyo kyandeeteire okubaasa kuhagira oriya ahabw'okugira ngu ou naabaire niinyenda akaba atariho. Mbwenu ku aizire naagaruka aha muntu ou naabaire niinyenda. Kandi hoona kampeyini z'okuronda oburuuru n'ez'okutandikaho ebiro ikumi by'Okwaikumi na kumwe omwaka ogw'e 2025 obwe ezo ez'okuronda omwebembezi w'eihanga nizikigyenda omu maisho. Amakuru aga gaashakwa Siima Naomi ahabwa Tayari West omuri Kazo.